Damang dainang nahina holongan rap mahita mamuji debata maret de mahita sian bukwede 565.
Jehovah. Jala sasada ibana oleh hamu, asa dipanggil sian tangan halak Filistin. Jadi di paholang halak Israel ma'ak Baal dohot Astarot, jala sasada Jehovah dioloi nasida. Demi roh kesehatan si Samuel, marluhut emas sanggap Israel tu Mispa, asal kamu tujuh. Jadi marluhut manasida tu Mispa, jala ditahui aek, diusehon muse tujolo ni Jehovah, jala marpuasa nasida sadari nai, akaninna huhut disi, nunga mardosa hamidopak Jehovah, asa si Samuel do manguhum halak Israel di Mispa. Alai diberi halak Palestin, marluhut halak Israel di Mispa, nakakna pakarajan halak Palestin dopak Israel. Jadi diberi halak Israel beritai, mabian manasida mardopon halak Palestin. Jadi ninna halak Israel matu si Samuel, unang mahomat soho jojo tu Jehovah di batata mangud dihok kami, asa dipalua hami siat tangan ni halak Palestin. Jadi dibuat si Samuel anak bibiri sudah usop jalan ibu dipelih tu Jehovah baik baik itu tunggu uhud jauh-jauh sama Jehovah menduhon Israel gabidana si Jehovah. Dungi ujung mamelehon pelean si tutungoni si Samuel, marrongoman maro halak Palestin lahomar musuh dopak Israel. Alay makuling marong gurmat say gogo sadari nai di bahen Jehovah mangalo halak Palestin. Gabi gutur nasida laus talu maradopon Israel. Jadi rela akabawan Israel sen Mispa jalan dari halak Palestin jalan di kalang nasida satro ditoro rebeka. Dungi dibuat si Samuel masada batu, jala dipatidang di holak kolang ni Mispa dohot sen, jala dibahen gowarna Ebenezer, jalanin nado, rasi-rasa nuaing diurupi Jehovah dohita. Jadi terjepung halak Palestin, jalan dan biro masih datuk pakal paham Israel, jalan sedi oleh tangan Jehovah do halak Palestin, saling mangulu si Samuel. Jadi mulak matu Israel huta akan nanilahang ni halak Palestin sian Israel, olak ni Ekron sahat rodigat, nang akaluat humaliangi dirapas Israel sian tangan ni halak Palestin. Gabe mardemak ma Israel tu halak Amori, ido sahakna, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jalana upeopsa. Amin.
Kahatidakkon maha porseautai songon nahinatidakkon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogona so hatu dosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai. Imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Anton di porbadia, adorang sohabubuan. Iro tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banuatoru dung ditanom, na mulak mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgolau hudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo na so hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Jaman nami hanggina pengdaragot tatangion ma sunggul-sunggul dihita dari Rabu 31 Desember 2025. Naparjolo gorni parpunguata sadarion ima parpunguan bodari ujung tahun. Topik didongani asini rohani Tuhata mahita manang kasih karunia Tuhan menyertai kita. Napaduahon parpunguan perserangan ni tahun. Di hari sadarion bodarina di pukul 00 WIB di perserangan ni tahun 2025 tu tahun 2026 patu paut tama pertangyangan di bagas tabi dalan makamuliatehon asini rohani debata manipat nasa tahun bolomon huhut pasahat diri tu debata di nama dalani tahun 2026 tajaloma acara sian ganup situa lingkungan tabi napatuluhon parpunguan tahun nai baru di hari Kamis sada Januari 2026 marpungudo hita di garejaon laho mamonai pardalanan ningoluta di tahun nai baru masuk pukul 10.00 WIB songonima sunggul-sunggul namasa dihita di huriata oras marita. Nuaing sahat mahita tu berita jujur tahun alani upasat tahun mati kiro inganan tu amang Pendeta Resort HKBP Piaraja. Hurian itu hatta inanami amanami remaja na poso bulung rodi dadan sikola minggu nahina holongan oras malihita songsong ini nang tuaka ruas ni huria narosian luak nadau syadde sanawalu namulak atongon mulak tu bona pasogit tu bona ni pinasa horas manang dihamu jala selamat beribadah di huriata HKBP Piaraja. Tung tapakilala hodo inang dot mamang dinggan bahasa do padonganion ni debata mamuk kasada Januari 2025 satu hari perpudi tahunon 21 Desember 2025. Di dongani debata do hita ganup marsada-sada ganup keluarga nakita sahuria mamulus ragam nisia do patta na sailaon jala tahaposi do padonganyo do pangaramotion ni debata tu akana porsea tu tahun 2026 nang sotsot di jolota nang tutikin na mangihut pe rasi rasa ro ajal niya siyanganon
Diobas naulion pasahaton nami ma laporan perdalanan ni program pelayanan HKBP Piaraja na sa taonon program pelayanan tahun 2025 sinodangan ni tema program hatopan HKBP na ditutupon GB tahun transformasi HKBP ima program pelayanan na makakam pakubasyon na bersifat umum pakubasyon niya ka seksi di bidang koinonia bidang marturia bidang diakonia songoni nang bidang pembangunan statistik ruas ni huri administrasi dot parebengon dang apala sudehu jahami alai pangaripunan ni pagkubasyon ni huriata ima aka naung tadungdung dohot naso tadungdung dope di taonon dohot nanaing tadungdung tu tahun naro tahun 2026 ido si pasahaton nami di ina nami ama nami dohot remaja na posubulung na maka karikoton soft copy dohot hard copy ni Barita Jujur Tahun mulutung tampil pedisi rikot dihitain nang dot mamang radedo sekretariat ni huriata pasahatoca Tuhan Musa luhutna Barita Jujur Tawonon sasitonga dakkolat sekadar laporan sabingon alai gumudangan gabi bahan perenungan lahom mamereng balgani pabahenan ni debata nagok halongangan di huriata sekaligus gabi ujahan evaluasi laho padenggaton pahicaton dot pahebakon pakubasyon ni HKBP Piaraja di tahun 2026 sinodangan ni tema orientasi pakubasyon HKBP di tahun 2026 naroon ima transformasi pengajaran iman di tengah keluarga sian ulangan onom ayat pitu di ujung ni tahun 2025 macadinggado pakyota partikianon lahu mabahin ruji-ruji dohot refleksi di akan oktapatupa di huriaon marhite na manada manang namakila lahu pabbahenan ni tuhata di perdalan ninguluta nang huriana totu lam termotivasi mahita lahu manguduti pakubasyo di tahun 2026 nang sotsot di Jolota mulutok tapasahat dirita tutuhata jala tabain hatana gabi pamusatan ni ulaw ni huriai ima marsaor manidangi dohot makubasi idaot tama pabahenan di debata namat say balga di huriat tahun di tahun 2026 nanaing roon alani songonom ma poin-poin pangaripunan na gabi pergumulan dohot sitanya konon ni hurita ruas ni huriata tu tahun 2026 dia kapakubasyon ng hinubasan di tahun 2005 na parjolo taringot tu parmingguon inang dot mamang hobar tu data kehadiran ni parminggu ia persentase kehadiran ni ruas narotu parmingguon sekitar 20,4% dope manang setara 250 halak rata-rata na perdus-dusan ni parmingguon baik kebakti pagi dot kebakti ciang hape jumlah ruas ni HKBP Piaraja na terdaftar gudangnya 3.524 halak paru kilo doon di huriata manang dia pesialana tujulanon gomos pinangido tuhita salukna parhalado nang ruas na tungrap mahita manungguli dohot manusoy akadungata na dibagasan losok ni roha dope asaro tu bagas zoren tuhata madohoti parmingguon ai ido dalata marsaor do tuhata nang do dongata na sahuria na paduahon songonido nang namasa di pertanyaan lingkungan rata-rata kehadiran ni ruas di pertanyaan ni 10 lingkungan holat 30 halak do ope itap ni naboy nang do tamamang tundo mahita manusoi akadongata rotu pertanyaan lingkungan lahu manangion hatani debata na patuluhon tahalat sodo di tahun 2025 on nang jongjong sa repungan ama huria perbu ini parheon ama huria GBP Piaraja guarni pungani ima pungan kor ama Israel na jongjong di tanggal 7 September 2025 tatanya ko may nang dotamang asa marjongjongan nang aka punga kor do punga-pungan berbasis minat dan bakat di huria tahun ay ido hataridaan ni huria na mangulo. Napapaton di taonon
di paborhat huriat tado dua halak situa KBB piaraja mamonguti masa pensiun ima amang situa pitor parningotan parlamen lubat tobing siya lingkungan Korint dohot inang situa samseria hutagalung siya lingkungan Ebenezer mangulahi muse mauleate ma di amang inang nadua di pakko sibasyo muna di huriat tahun saya di pasu-pasu tuhat tamahamu ditabay hai pason songni nang kacang ni umur na palimahon laos tadok do mau lihat itu de batang ala di babak de peruas na naul makubasi na naing gabi situa di huriat tahun ima amang calo situa Herman Julianton Sinaga inang calo situa Novayanti Dinar Luciana Hutagalung amang calo situa Oberlin Sihol Marito Sipahutar amang calo situa Santofia Francedas Lubatobing amang calo situa Jimmy Juston Siahan dohot amang calo situa tobok simatupang tatangyak koma inang do tamamang asa dipergugui di batang akka calo situa taon makanguluhon pajona di tikina boy jalon nasida lumobi ulahon nasida tohonan hasitua oni napaunopon pila taon pila bulanan dohot pila pembangunan taringot tu hauduhon dohot komitmen pasahat kewajiban ni ruas tuhuria laho pasat pilih bulanan mana pilih tahun song ni nang pilih pembangunan songonon ma sia 154 kakana terdaftar holan onok plonom perset dope ruas na pasaton pilih bulanan mana pilih tahun ni jala hola 37% do ruas ni huria na pasaton pilih pembangunan 1 minggu tanggal 20 Desember 2005 pina adar peda tahun ni nang dua tamamang mardongan pos neroha do asalam termotivasi hita lau pacahatuk kewajiban dasong ruas ni huria tu tahun 2026 naroon na perpudi taring tu pembangunan hobar tu haputusan ni rapot huria na di hari 10 Desember 2020 tasakapi do di tahun 2026 mamuhai pembangunan mulu somal salilingot tadok geduk sekolah minggu anggun waing istilah na ho pakai hami ima pembangunan gereja sekolah minggu. Salilingon inang dota mamang gedung na di sawulat ciamunan las iro dipakai tok tu parpestaan mula dong ulaon martupol ulaon akana asing ulaon adat gebe agak terganggu do sa otik pengajaran tunasida na sinakapan ni huriata pengajaran na komprehensif na menuntut kreativitasnya na kaguruna berupa pengajaran na make audio visual dang terbaik kita be maksimal mengajari anak kotai akapahuputai di kondisi sinuangon adong manian khusus gereja tunasida na holan nasida mamake alan di sakapi huriat tado membangun gereja sekolah minggu 2 lantai di Gijang Maanon aka sekolah minggu dengan nasida jala ture pengajar tu nasida hok maditoru gedung parpestaan tersong ni mainang do tamamang konsepna tutik kinaron akan dimatangkan panitia pembangunan do penanaing pinajongjong asabui terakomodir sude sakapi boy marture dengan aka anak kotai aka pahuputai magudang dakola di perdagingan alai lumobi di hapursiaun maritiak ke pengajarion na lebih kreatif hobar tu kebutuhan pendidikan di partikianon saliling 2025 na tahun nasalpu adong do jala gudang aka natabulus sukaduga di bagasa pakobasion ni huriat tahun alani napesong ni saya marusaho hami aka parhalu partohonan dot parhalu naso partohonan rap mangaleon na terbaik pelayan terbaik di huriat tahun alai usaha dari hami do hamang detaminang di sana sini masih banyak kelemahan dan kekurangan gudanggo hakaleon dot haurangan nami alani mengutip hatani Tuhan Yesus di Lukas 10:10 mandok songoni do nak kamu molodung diulahamu saluhut nani dok konnai tu hamu dok kamu mak na poso na so hase ado hami itap ulau na patut do hula hami alani mardongan serep ni roha
atas nama ni sude parhaladu ni huriata partohonan dot naso partohonan mangido maaf di akka hagaleon dot ahurangan nami mangido maaf hami di naso hasia nami ala itap ulaon napatut do hula kami memohon doa kritik dan saran dari seluruh anggota jemaat HKBP Piaraja untuk perbaikan pelayanan yang akan dilaksanakan di huriat tahun 70-an. Songonima naboy pinasahat tutonga-tongata saya marsa ma tuhata marhitiak ka pakubosyon ni para luna so nang marhitiak ka partisipasi ni hamu amanami inanami ruas ni uria di ula pakubosyon ni maula ti gudang mahu pasat tami toktong mahamu manangnya ko kami ruas ni uria manangnya kon kaparhalado partohonan so nang parhalado partohonan asal lamar gugu hami lamar situtu makubasi lahu mangaleon yang terbaik di pakubosyon tujalanon di uria tahun. Songonima pinadar tutonga-tongata mauliate madihita saluna oras. Mauliate mak di amang padita nong pasahaton barita jujur tau di perpungat tadi borninon. Tau dutima lau macahahon laporan parhepengon huria. Upasatay matiki tu amang situa tepe simare-mare songon bendahara ni huria upasatay ma tiki do ingana. Horas madihita amang inang. Tapujima tuhata jalatadok mauliate alahipas tope hita boy marpungo di bagas joroni tuhatawan di parpunguan ujung tahunon. Amanginang luas ni huriata paringat tu laporan parheping menirhiata na sa tahunon sesuai dengan sistem keuangan yang transparan dan akuntabel. Setiap minggu tarida jala patardo baik kami melalui tikting ni huriata setiap minggu. Jala setiap bulape baik kami do laporan bulanan na ditempelhon di papan pengumuman na adong di jolo ni gereja tahun do di papan pengumuman na adong di gedung sekolah minggu. Noaing tidak keadaan keuangan ni huriata na sa tahun bolonon Imam Amukasian Januari 2025 1 Desember 2025 adong opat pos ima kas huria, kas diakoni, kas pembangunan, dohot sentralisasi manang setoran kewajiban tu kantor pusat ni huriata. Ia keadaan parhepengon ni huriaton nungajolo diperiksa tim audit ni huria. Songoni nang diperiksa tim audit di distrik 2 Silidung di hari nasalpun. Taidama songon na di layar keadaan keuangan ni huriata nasatau bolonon na perjolo keuangan ni huria. Saldo awal na taribar 110 juta 377.280 rupiah. Nah masuk sejak Januari 20 Desember 2025 juta 840.875 rupiah. Totalnya 110 juta 210.164 rupiah. Nah haruar 821 juta 308.876 rupiah. Marsaldo ma huriata 96 juta 100.220. Na paduahon kasni diakoni huria saldo awal 21 juta 743.000. Na masuk sejak Januari 1 12 Desember 20 juta 517.000. Jumlah nasudi 110 juta 321.000.
haruar 64 juta 350.000 rupiah. Marsaldo ma kasni diakoni ni huriata 45 juta 171.000. Kasni pembangunan saldo awal 210 juta 874.500 na masuk se Januari 1 Desember 20 lalu Desember 70 juta 405.000. Total na masuk 222 juta 312.500 na haluar kosong ala tu pembangunan ta depan DP marsaldo ma kasni pembangunan ta 222 juta 312.500 rupiah. Tu pusat molo tu pusat langsung do setiap minggu ta setor paling lambat hari Rabu dung di entry tu aplikasi ni kantor pusat HKBP ki marsaldo ma sentralisasi nol ala nunga ta setor setiap minggu. Jadi rekapitulasi ni parhepingota saldo huria sia plonom sia kosong sia 2 walu diakoni apa prima sia pitu sada 100 sia pitu sada 1000 pembangunan 2 sia 2 tulus 2 sia 500 total seluruh saldo ni huriata 435 juta 200 sia 1.780 rupiah. Songonima na boy hupadarhami tutonga-tongata manginang molo perlu dihita lembaran berita acara pemeriksaan boy mata jalo untuk kantor ni huriata untuk efisiensi biaya hupicata kami do secukupna molo adong na hurang lebih boy do tapature muse jalan dang adong na sempurna amanginang disudaya kahurangan nami kami atas nama parhalado mengirim maaf Tuhan tama nama masuhita memasuhi tahun 2020 nomon mauliate shalom. Maulate mak diamang situa tepe simare-mare sungun bendahara huria nung pasahaton berita laporan parhepengun di tengah-tengah ni parpungat di bagasan Bornginon. Nuaing masuk mahita tu acara nomor 14 nama dokatang parjolo hupasahat tamima utusan ni ruas ni huriata hupasahat tamima tikido inganan tu amang manonggor lubatobing manang Bapak Yuda sial lingkungan nomensen sada. Horas marita sa luna. Mauliate ma dituhatta. Suasoni ma dihita na punguno yang disosa luna. Didamang do dainang. Diakay boto nami dohot hanggi nami sa luna. Terlebih ma diamang padita nami sa luna. Dinamang kobasi di permingguata di ucuk tau di Bodarion di sa luna. Diaka perhalado. Jadi parjolo-jolo ngaton laki dok naki guaru memang manonggol lubat tobing au siya nomestisara ma siya saat ni huta maliate ma di tuhata sonna naki sonna tarsongko do naki nao seminar ragabiau madoko kata siya kuria alana hola kudul naki nao itoro sada amang situa amang majoina jadi maliate ma tupe noy ngau ma gabiau noy me oklita siya ruas saluna tawi siya nakapangarato namin naro tubo na basogit mulai ati maparjuluro ko tuhamu jila suasoni manakidihita sa luna asato tabuar kita dia kata miakta ima dinaw mangujung hita di tao madaboto tao nabaruon terlebih ma dia ka dihita ruas nakin arong do nakin dia mangidoko padita gurang dunian ruas ta
ima di ruas di hita ke BPP Raja naso marminggu asatonya kita dari rohata asatalian marohata asatong dilihat di hita kapasu-pasu jelas suasoni matong kurang dopinian nagabi si pikiron ni huria terlebih mangatabigi akasya mesos na masanwaing kurang dupi ka gereja na sebuah di diri di hita di Indonesia on terlebih manoeng di namasa daro tu hita ima na perprion ima mengenai TPL asatong nian tabuat di tamiakta asatong nian marbuis di marperbuis di bunya dapat songo dia aka nabuy nagabi asas sada sudi asal lihat debata di hita aka pasu-pasu jadi horas marihamu salukna soni majohata syak kami tuk soni behata syak kami soni ruas hita salukna sari bata mana masuk hita salukna gabi majalah horas. Maula tema di amang lubat tobing tau dutima madokata ma sian utusan ni pangarato hupasatai mati kido inganan tu amang tarida bajernahor naro sian batang. Salau horas ma dihita saluhutna damang dainang maulate situtudo dohonon nami tuhamu amang parhalado songoni nang inang pandeta padita resort tuhamu saluhutna huria piaraja na adong di partikianon lau menyambut tahun baru Hupatadahom matutu sautik hadiriokku apala di ujung ni taunon ia au keluarga tarida Banjarnaor sian Sibolga Julu ia nahwala boru ni rajai boru ni mantan lura halomoan lumbat tobing nahinan inangi inang boru tabarat asal lebih dikenal wala boru ni rajai pahopuni kakao siap peraja diturun di gerejaon atar songonima partinada tuhamu damang dainang sude na adong di bagas joro namar muliaon ia hami dilihat tuhatta dua madak danak sada mainung marhasohotat tumarga silalahi boru sada nai bawa siak kangan tinggal di Batam ala subuh cuti tar songonima. Jadi mulate matutu marulahulak dono tatomat tadi batana mertua taringot naking berita jujur aktivitas ni gereja ni piaraja mulate dodonon nami kebetulan au nak kini adong amang parhalado manggui tahu ngahuri pulo neng gasironnap hudulakku pergi dohamu amang perbatam saya hurip pun yang digeser, oke lah kebetulan ama godang di sana. Ape lau mandokon mewakili hata sautik tu pangarato. Molo adong di sodong hata, ba unak pola songon na cemburu hamu amanginang tu hita dong pangarato. Ia hami di Batam tembesi transbarelang. Mana tahu hamu amanginang rotu Batam. Ala adong do di si job batas sada ikon lewatan muna magareja nami HKBP tembesi transbarelang. Jala kebetulan au pendiri ni gereja tahun 2000 tolu. Au ma pendiri pertama adok kami 15 kakak. Ima historina sautik. Jadi taringot tu aktivitas ni bona pasogi dohot pangarato nahu hilalahami nahu bereng jalana huparroahon adong matutu surungna dihita ruas ni HKBP. Jadi saya dong do tutu hahurangan do halubian. Molo au madokon ala au tutu saya di jauh saya di gora di kepengurusan nih HKBP tembisi teras barelang ganung tahun apalagi rapat huria terbereng matutu gambaran na presentasi keluarga molo di hutanami do damang dainang dak sobong dak napola gabi gijang ni rohaku daw
onom 100 kakak kami di tembisi teras barelang najolo ruli dari jai alen waing status sudah lengkap surat-suratnya. Kebetulan di Batam gampang-gampang luang gereja. Alai adong masa satokin gusuran ruli do najoli. Molo ruliot singkatanna rumah liar. Jadi mulate di amat tadi Batam mulate puji Tuhan paditanami Eron Chandra Siregar digas mahami si 600 kakaon gabi adong mamuse gereja baru. Jadi taringok ni anggap na aktivitas pertanian dohot sudi aka aktivitas di gereja 70% ya kebetulan saya agak rajin juga tapi rajin makatatai do amang. Jadi songonima dohonokku tuhamu amanginang molo gereja HKBP Tembisi Teras Barelang mudah-mudahan gabe persiapan resort mungkin bulan 5 tahun 2026. Jadi hupangi dohami buat anak rantau, mari kita sesama membangun, unak kola membangun roha, sudah manyan molo mangido. Saya didongan di Tuhan tamah hita, didapoti sudah akka pajapalan nalomak di hita. Tarlumobi dihamu damang dainang, na adong di bona pasogit, molo tuk tutu adong perbandingan memang adong do tutu se uraji dohoro anak rato margareja molo huber kami kebetulan dua inganan hea au jolo. Jadi au pedisod dua altar pasu-pasu tau sia pulonom hampir 30 tahun. Mulate ma amang, mulate ma dihamu saluhutna sidohonon nami. Dihita mewakili ma au tu anak rato. Odik susadia dohonon nami horas perdalan-dalan mangomoma par 33 maulate ma dituhata maulate di debata. Amin. Maulate mak di amang Bajar Nahor mewakili pangaratoni Huriata. Naparpudi hupasatai matiki tu utusan ni parhalado hupasatai tu amang situa G Lubatowin. Salam. Na hormati kami pimpinan ni Huriata di hatiaon na ni dohotan na ni manguluhon kebaktiata ima Kepala Departemen Koinonia Amang Pendeta Dr. Donald Sinaga. Na hormati kami uluan ni Huriata Resort Piaraja Amang Padita Holland butar-butar dohot sudi pangula nagok tiki di HKBP Resort Piaraja. Na haulongi kami damang dainang ruas ni Huriata HKBP Piaraja dohot tahanggi pinaribot. Na paling haulongi kami sude anak ranto ni Huriata nalaw mulak tubona pasogiton narapi tanuaing di bagas joron horas madihamu. Dia kadamang dohot dainang nakiningan nunga di jahaw nam uluan ni Huriata taringot tu barita jujur tahun di tonga-tonga ni Huriata manipat tahun 2025 akamang kainang godang do nata nasotar dung dope di tonga-tonga ni program di tonga-tonga ni Huriata. Salawani khususna di pembangunan natasakapi 2 tahun nasalpu ima rehab gedung sekolah minggu. Nunga pala di patorang amak padita resok nakiningan di nasotar dung dope alani keterbatasan dana. Jala sian tanggung jawab ruas ni Huria taringo tu toto ripe pembangunan lebih kurang holat 77% sian 154 kakak ruas ni Huriata hobar tu database. Akamang kainang
di pakobasion ni huriata terlumobi hami parhalado plus sude pangula nagok tiki gudang do hagalion nami gudang do haurangan nami akamang kainang ang giat matu tahun 2026 natahirim patari paron ni di batang uluta lam tuhebang na pakobasion khususna tu pangula nagok tiki ucoba kami mapencatatan tersendiri pakobasion tu sikola minggu ala ido ikon magudang di bagasan Kristus tu akatiki nanengro napaduahon pakobasion tu remaja naposobulung diaka nama zamanon nuaing ima kecanggihan yaka teknologi nabui madabu akaya nakotaya kamang akainang tuaka pangalaho ni zamanon alani ikon lubi jamot dohita alani akamang akainang di luar ni pelayanan di tonga-tonga ni huria gomos supangido kami tulamang do dainang asarap pita laho mangajari menuntun dakaya nakotai remaja dohot naposobulung napatoluhon naso terdungdung di tahun 2025 sada program narikot jalan harga hobartus tastik ni huriata akamang kainang holan 30% dope per minggu alani adong do program pastoral khusus tu ruas ni huria naso apala diliar rohana tu permingguan ini catatan tanda kutip untuk program prioritas toka tiki nanengro dia kadamang dohot dainang asabu tulus sasudia ka programi naikon saurdot dohita saluhutna daktarulau parhaladu ya kamanga kainang holan sian hadirion nami terlumobi mai di bidang pembangunan na terkendala sampai 2 tahun ala keterbatasan dana catatan mara khusus tuaka anak rato ni uriat tahun perwakilan amang bajar nahor nasian Batam nakiningan wele kami ma kamu amang jala tinggal lo kamu jo anon nomor ya muna tu kantor sekretariat asa adong hubungan baik tu tahun 2026 ang giat tulus na sinakapan ni huriata atong di bagasan tikio na kamanga kainang dinanek tasalpuhon tahun 2025 tacoba majo tarenukon tacoba majo tatangyakon di bagasan rohatabe dongata na mengadupi bencana alam nuaing nasubuya pala sikop marpungu marnatal dohot perpunguan ujung tahun songonon jala tabuan majo nang ditangyakta akadongatan saha porsiaon na mengadupi pergumulan na subui patupaw na kanatal di kota ang giat tu tahun 2026 keadilan di tengah-tengah di bangsota ternyata terwujud tu akatiki nanengro marhiti pangurupion nito di perbadia akamang kainang ang giat ma sahat dita tu tahun 2026 sirimota siya debata jalani nama bonai tahun 2026 manot perdalanan ni huriata ikon na saurdo dohita kamang ang giat lam tuhena tu tahun 2026 nanengro asa rating ni buluduri majait masih jautan ari ni huriaka BPP raja do dapotan nauli molo takas perhalado dohot ruasna takas masih ajuan tuhatama nama dongani hita
manalpuo tahun 2025 managam di bonan di tahun 2026. Mare demahita huhut papungu pilihan. Dame ni debata na sumurung sian saluhuk naroha ima mangaramoti
ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Horas marita saluna. Salam. Huria na hinaulungan ni Tuhatta Yesus Kristus adorang sohujaha turpuk jamita di perpunguan bodari ujung tahun. Di tonga-tonga ni huriat taha KBP di bagasa tikion perjolo hami pasahaton tabe tuhita saluhuna. Ruas ni huria dohot parhalado HKBP piaraja. Nah saya dipargugay itu hatta patupahon ragam ni akapakubasion di bagasan sa tahun bulunon. Ruas ni huria natoho berkunjung tubo na pasugit siragam ni akaluat doho pangaratuan suak songonido akka yanakon nami na kuliah do takka persikola di duru ni kota Tarutungon. Sude akka naposo ni Tuhatta na marhubas di kantor pusat HKBP doho di distrik 2 Silidung. Apalatar lumubi ma tuakka naposo ni Tuhatta na marhubas di HKBP Piarajaon inang Diakones Pitri Andika Simanulang, inang Bielfro Teti Raulina Manalu, amang Guru Tono Lubaturuan, amang inang Padita Ayu Sepanov Simorakir, dohot amanami Padita Resot, uluan ni Huria, amang Padita Hotlan Butar-Butar. Kami siap pimpinan ni HKBP pasahaton mulai tigudang disude persitutuan muna laho marhubas pahibakon pakkubasion di tonga-tonga ni huriat taon jala macelas dorohana ami mabigi barita jujur taon na kaningan na pinasahat ni amang Padita Resot. Selama ma di huriat tahun jala saya dipargugu itu hatta mahita upasat tami ma tu sudah hita salam Natal ala dalam suasana Natal dope hita jala selamat menyambut tahun baru tu sudah hita na pungu di bagas joroon dohot nama dohoti acara tahun secara online. Jadi live streaming do acara ta di bagasan Bornginon. Lau salani hubang iduhami kurang lebih 30 menit 70. On nama apala ari perpudi di bagasat taunon marpungu hita di bagas joro ni debata satung di bagasan konsentrasi dohot sepenuh nama rohatta di ibadahta di bagasan tikion. Hupasat tami matabe sian upue porus dohot hami naupat pimpinan ni huriat HKBP rap dohot keluarga nami narap dohot hita di bagasan sadarion. Hupasat tami saulat nari horas mari hita salhuna. Hatan di debata di hita ayat 10 sahat rodi ayat 10 alu. Alai manoktong jala mangipas ma damena dilehon Tuhan si pardamai Tuhamuna. Dirongani Tuhani mahamu sudena. Omma tabikku sianau si Paulus. Nasinurat ni tangakku
Songonido somal tadatangaku dinasa surattu. Didongani asini rohani Tuhatta Yesus Kristus ma hamu sudena. Hurajumi gudang dora na orang takas maratabatak tuba di son alani hujahatong di hata Indonesia. Dan ia Tuhan damai sejahtera kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus menerus dalam segala hal kepada kamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Salam daripadaku Paulus. Salam ini kutulis dengan tanganku sendiri. Inilah tanda dalam setiap surat. Beginilah tulisanku. Kasih karunia Yesus Kristus Tuhan kita menyertai kamu sekalian. Tapuji ma Tuhan debata nama basa-basahon tuhita ragam ni pasu-pasu pardagingon dohot partodion. Jala apala di ujung ni taonon tarbaik kita merpungu di bagas joro ni debata laho tumangihon hatana memuji pasangapon goharna ubege barita jujur tahun. Jadi arina istimewa do sedarion dihita saluhutna namarpungu di bagas joro ni debata manang nasia dia pena harorotan waeng. Kita datang dari berbagai penjuru dan Tuhan memberikan kesempatan kepada kita di hari terakhir untuk beribadah, untuk memuji memuliakan Tuhan, mendengarkan firman-Nya, dan itu sungguh baik. Gereja HKBP Raja ini penuh, balkon, semua bangku, bahkan di luar. Terbegido suara nami tu luar kamang do tinang. Nah di luar dong, oh arong gak di luar tong sebelah nanti. Merpungu hita di bagasan lasni roha maka mau lihatehon pabahenan ni debata songon hata ni amang padita resok na kaningan patupa ruji ido di ujung ni tahun patupa ruji manaili tupudi laos manatap tujolo manaili majolo hita tupudi akka amang dohotinang 1 tahun penuh mulai tanggal 1 Januari sampai 31 Desember hari ini 2025. Bilang-bilangi hamu majolo padonganion ni Tuhani di bagasan pardalanan ni ngolumuna. Ta bilang-bilangi majolo pabahenan ni debata di pardalanan ni ngoluta mulai 1 Januari. Kapasu-pasu na nilehonna. Hai pason. Meluas ya parmaraan. Malum siap persahiton. Maluas yan hapogoson. Molo pe toktong di bagasan hapogoson. Alay di dongani toktong. Tamat akayanak ko siap persikolaan. Boy melanjut.
Dakabilangan pasu-pasu perdagingon di bagasan nguluton. Molo dibilang-bilangi hamudo pasu-pasu ni Tuhani dengan bahasa ni Tuhani. Terbilang akamu do kamang do tinang. Habilang akamu na doi. Down. Dakabilang kita. Alani ikom mengaku hita. Dihaburjuan ni debata. Dihaburjuan ni debata. Di ngulutta. Di perdagingon tahun. Dalam hidup pribadi, dalam hidup keluarga. Ikom mengaku dohita toktong dihaburjuan ni debata. Berjudo Tuhan ini ngolumu akamang do tinang. Berjudo. Mana pula ragu kamu boleh berjudo. Mula so berjudo bah. Memang seorang orang berjudo Tuhan ini bah. Di keluarga nami. Alanion, alanian dan sebagainya. Alai husukum major solok nari. Burjudo Tuhan ini di ngolumu akamang do tinang. Burjudo. Dak kabilangan pabahenan ni debata di bagasan perdalanan ni ngolutta ima molo jujur. Jika kita jujur mengaku kebaikan Tuhan itu. Alai napaduahon na balga do pena na marga jalan jujut dan tasadari, mudah-mudahan tasadari, yang sering kita lupakan, mudah-mudahan tidak kita lupakan, yaitu anugerah Tuhan. Anugerah Tuhan yang tak terhitung. Ketika saya bicara tentang anugerah Tuhan, bukan soal hahipason, hamoraun, hasangapon, do ragam ni akka pasu-pasu perdagingon daun. Anugerah Tuhan yang paling besar adalah anugerah yang diberikan kepada kita di dalam Yesus Kristus. Ima hasisaan ni dosa haluaon dohot hanguluan na saliling ni lilingna. Upani akkana porsea di Tuhani. Itulah yang disebutkan dengan amazing grace, anugerah ajaib. Dan jika Martin Luther mengatakan itu dengan satu istilah yang populer itu, sola gratia. Hanya oleh anugerah Allah. Ido na umarga do isya sere, umarga do isya perak, umarga do isyan hasangapon, umarga do isyan huaso, umarga do isyan popularitas, umarga do isyan sadok na adong di portibion, alay sipata olo tahalupahon, alani akka parukilon na masa di parnguluon, alani hapogoson, alani sitaonon, gabet kadok, ay tungaw maharoa na pogos di portibion, tungaw maharoa na parir di portibion, nasungod dia do ulaning si barakku, nasungod dia do partubuku. Ngalilube haporsiawni. Dia tidak sadar akan pemberian Tuhan yang paling berharga dalam hidupnya. Status yang baru di dalam Kristus. Kita adalah anak-anak Allah. Anak dot boru ni debataro hita. Ido anggo naumarga situtu. Jala umma na nirok ni Apostol Paulus, tuhuria na parjoloi, ima huria na di Tesalonika. Asa dipaingo-tingo nasida dengan bahasa ni debata di bagasan ngulu nasida. Supaya mereka selalu mengingat dan jangan lupa akan keberadaan mereka sebagai anak-anak Allah yang sudah diberikan Tuhan anugerah keselamatan di dalam Yesus Kristus. Jala ido pabahenan ni debatano balga songon na tapestahon di minggu na salpo
Ari hatutubu ni Tuhatta Jesus Kristus. Ay songono doholong ni rohani de bata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling ni liling na di ibana. Taboto dete kamang do tinang. Siya Johannes tolu ayat 10. Bodo rak madok kita ay songono do sada 2 tolu. Ima balga ni asin ni rohani de bata tu hita. Adong do salak profesor, dia na sa pulisiyahon na marguar profesor Toluk, na mangajari akka misionaris sa Jerman na diutos tu Afrika doho tu Asia. Termasuk ma Ingwer Ludwig Nommensen, dipengaruhi oleh pemikiran Profesor Toluk. Satu pernyataannya, Tuhan telah memberikan anaknya yang tunggal untukmu. Apakah masih ada yang belum Tuhan berikan bagimu? Nunga dilehot Tuhani anak nana sasadai tuho. Didok roham. Adong dope naso dilehot Tuhani na adong di ibana tuho. Jawabannya jelas, tidak. Tidak ada lagi. Semuanya sudah diberikan oleh Tuhan. Nunga dilehon Tuhani. Na umargay na arong di ibana. Na singay pe na leonon nama Tuhamuna. Jadi hita pe na. Songon akayanakon ni debata. Tapi ngotingo ma. Balga ni asi dohot holong ni rohani de bata tu hita. Jala ido nagabe topik. Di bagasan perpunguan sadariot di sadok HKBP. Dohot dia huria anggota IWM na arong di Sumatera Utaraon. Pabuha. Na diramuti asi ni rohani de bata rohamu toktong. Kasih karunia Allah menyertai kamu. Molomia doa si doa tolong ni rohani di bata di bagasan ngulutta. Semuanya akan baik-baik saja. Termasuk moladong pena kahamaulon, songgo parsahiton, ro parmaraan, ro bencana alam, songgop hapuguson, hapursuhon, dohot akalan nasing. Semuanya akan baik-baik saja jika kasih karunia Tuhan berdiam di antara kita. Kasih karunia Tuhan cukuplah untukmu. Saya do asini rohani di bata dihamu. Ido na nidok di Apostel Paulus du halak Tesalonik. Ai hati hai masa do akka pangaliliyon terlumubi ma sian pamaretta penguasa Romawi hati hai molo tabigi di Jawa Barat manang di daerah Bekasi ado nga kahuriat na subuhi marminggu alani kelompok-kelompok intoleran jaladak tahalomohoni. Tapi itu belum seberapa dibandingkan dengan yang dihadapi oleh gereja mula-mula. Mereka dikejar-kejar, dilelei donasida, dipasiak-siak donasida, dibunuh, bahkan ada yang digantung dan dibakar hidup-hidup. Dakolani mo se gudang aka perpuda haliluon gap-gap pengancaran sesat. Nanaing mga iton nasida asa daw siya Tuhan asa nakporsea di Jesus Kristus. Tuhalakon dirokon Apostel Paulus ma asa hot hamuna dihajong-jongan muna. Diajaran na si tong
Haporsihaw di bagasa Jesus Kristus. Sotung olo hamu monggelonggel. Unak songon bulung ni motong. Ia roa logo manguluson laus tusima arah ni bulung ni motungon. Alikon hot do hamu di bagasan haporsihaw muna. Jala didok ibana. Miyama asini rohani debata di hamu. Pos marohamuna Tuhanido toktong madongani hamuna. Anugerah Tuhan cukup bagi setiap orang percaya untuk menghadapi realitas apapun di dunia ini. Kamangdo tinang di bagasan pertikian na perpudion terlumuwi ma di sebulan na perpudion, tepatnya mulai tanggal 25 November, di masa Marabolon, di luar tahun, di Tapanuli Utara, Sibolga, Tapteng, Nias, Hubang, Aceh, doho Sumatera Barat. Ima banjir bandang doho tanah longsor. Namadigay gurang hauma menjadikan panen batal, gagal panen. Sega kajabu, sega akahauma doh padaraman ningolu, sega kadalan jabatan jala lobi 1000 halak na aguan hosa. Asing do piak kana luka-luka. Hacit parir dia dopi gurang akanongata hubigi siya namang paditarasot arong go kurang lebih 10 kakana terdampak ate 12 kakana terdampak margugo manasida akanongata na dilubupining Persikaman, Pahae, Sibolga, Tapteng, dohot akaluat nasing macaya cik do si tahunon nasida, macaya parir. Tiki berkunjuk kami tu si manguban disaksihon nasida ma amang ditiki masa luguniari husuat tami emei dang magurang go pengamate. Husuat tami muse. Marula-hula. Saha matuak kapartikian na perpudion. Magurang emei boltok jala tokin nari lau panen na mahami. Alay to pumaro banjir bandangon. Mga luahon sudihaw manami so nacik pakilalan nami sia-sia sudi nahula hami nasatonga taonon. Asing do pena so nataboto adong sahalak ama na kehilangan 7 anggota keluarga. Natorasna, yanakonna, inatta, anggina, anggiboruna, 7 halak ma, sakido mata, salpungolo ni anggota keluarga na ini. Ragam dopeak kamang do tinang akka parsorion si taonon niyak karungata di bagasan bencana alami. Jala di tikimasa na songonon, adonggo suku-sukun na ginuaran suku-sukun teodisi. Ima istilah teologiana, teodisi. Nama dok, di dia do Tuhani. Margogo do peulane Tuhani
Di dia do ibana rejeki masa akan masahon. Buasa marsobu-sobu ibana. Tuhan Yesus sendiri hiado mengungkapkan nasongoni natiki getung ibana di hau silangi didok Eloi Eloi lama sabachthani, Allahku Allahku mengapa engkau meninggalkan aku? Sipata sai suku-sukun, sipata sai lulu-lulu, di dia do debata, di dia do debata. Tuk tagamo do naung lau, madau debataku, sianau, lulu-lulu do rohaki, di dia do debataki, di dia do debataki. Biasa tung tadi kononna, biasa tuk pasau buonna. Au, mau to, di sitaonoki, omma suku-sukun teodesi. Amanginang, takasdo, pemahaman teologis tataringot tusi. Dang nadi tadi ko Tuhani hita. Dang nadi pasobu Tuhani hita. Dang nasumargugu Tuhani paluahon hita. Alai ditiki masa bencana alami. Disido Tuhani. Ditiki marsitaonon akadongata nakita pe. Disido Tuhani. Ditiki masa pe akka parsorion dohot sitaonon disido Tuhani. Ditiki tangis sita disido Tuhani. Tangis dohot kita. Mangabing hita. Mangopa hita. Manggolom hita di bulung ni tanganna. Manggonggom hita ditoru ni habongna. Itulah kasih karunia Tuhan yang sangat besar. Mari kita sadari itu. Jangan mau cengeng. Tuhan Yesus pena madok Eloi Eloi lama sabachthani, pada akhirnya menerima penderitaan itu. Dan nyata bahwa Allah Bapa tidak pernah meninggalkan dia, tetapi menderita bersama-sama dengan dia, menangis bersama-sama dengan dia. Tuhan tak pernah janji langit selalu. Tuhan tak pernah janji langit selalu. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru. Kadang kabut akan datang. Tuhan tak pernah janji jalan selalu mulus dan rata. Terkadang susah, penuh dengan kerikil-kerikil tajam, penuh dengan tantangan dan ancaman, penuh dengan kesulitan. Tetapi orang yang percaya kepada Tuhan, dia tidak pernah takut dan khawatir untuk menjalani itu. Dia akan mendapatkan kekuatan dari Tuhan. Dia akan mendapatkan semangat. Dia akan mendapatkan hikmat untuk mencari jalan keluar. Songanima nyan dihita saluhutna. Jalapos doroha. Hita akamang do tinang akan napinilit na pinapulik ni debata mapakilalahon sinirohan ni debata na manoktongi mian di bagasan ngulutta. Di barita jujur taon
na pinasahat ni amang pardita resok na kaningan masay takasdo diodolhon. Jala diulahi na madokata siyan si tua, siya perhalado. Didok 29, sekian persen yang aktif. Amang doa tinang. Ra mahita maparukilhoni. Ay sedia marapot tita barita nauli, molosoro hita tu gareja, manang tu ulaon ni huria. Sedia marapot tita asini rohani debata, barita taringot tu asini rohani debata, moloso tabigi jamintai, manang tajahahata ni Tuhani. Rap mahita maparukilhoni. Karena Tuhan selalu ingin memberikan anugerahnya kepada kita. Termasuk juga kepada teman-teman kita yang tidak mau aktif di gereja. Dan Tuhan mau memakai kita semua. Amang, inang, remaja na posobulung, bahkan anak-anak sekolah minggu. Sampai yang lansia, Tuhan mau pakai. Napaduahon, apalagi yodolhon, amat pardita resort, uluan ni huriata, pembangunan gedung sekolah minggu, nadidok na kaning istilah gereja sekolah minggu. Maselas roha, au secara pribadi, maselas rohaku marulupulup to diku mabigi. Karena sesungguhnya amanginang, jika kita ingin melihat HKBP ke depan, kita harus mempersiapkan sekolah minggu sedini mungkin. Generasi muda, mari kita jadikan prioritas pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu. Karena kita ingin melihat HKBP ke depan sebagai gereja yang besar, gereja yang bertumbuh, gereja yang beriman, gereja yang tangguh. Dan itu bisa menjadi kenyataan jika kita memberikan pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu. Pelayanan terbaik kepada anak-anak sekolah minggu. Didok perhalado nama dokata na kaningan. Asa ama karyan jarutay nama dokata na kaningan. Daw nama dokata si pangarato. Bajarnahor. Asa amang Bajarnahor meninggalhon nomor telepon nanon. Mulubuy pangido ako. Unang maholan amang Bajarnahor. Sudia ka pangarato. Pitor hato mahamuan non. Madapoton parhalado dohot pelayan naposo ni debata Addison au pangarato ni Huriodo. Saya ingin ikut menyukseskan pembangunan gereja sekolah minggu itu. Bukan soal besarnya amang inang, tapi soal kemauan kita untuk turut mempersiapkan generasi muda. Mari kita jadikan sekolah minggu HKBP Piara Raja ini sebagai model terbaik pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu. Dan itu termasuk juga dengan persiapan fasilitas terbaik untuk anak-anak sekolah minggu. Nungahira satu ngajo mati kamang datinang. Upojung ma jami tahun. Masalah saudara aku. Saya sangat bahagia. Suderu asneuria dota kapangarato huida minar-minardo buhimuna sudino aing. Las dorohamu akamang datinang. Las dorohamuna. Las matuturo hatta lao taripar tu tahun 2026. Tahun yang penuh dengan berkat-berkat Tuhan. Amin. Tahun yang jauh bencana alam. Amin. Tahun di mana lingkungan hidup semakin dipulihkan. Amin. Dan tanda-tanda menuju itu kita bisa rasakan. Mungkin ke depan kita akan mendengarkan kabar berita baik. Baik dari pemerintah, dari masyarakat. Untuk kepulihan ekologi, alam ciptaan yang Tuhan berkati. Dan itu adalah doa-doa kita semua yang didengarkan oleh Tuhan.
Saya yakin dan percaya, semua kita yang ada di gereja ini dan yang mendengarkan firman Tuhan secara online adalah anak-anak Tuhan yang luar biasa. Anak-anak Tuhan yang luar biasa yang akan Tuhan pakai untuk menyebarkan cinta kasih-Nya dan karunia-Nya yang besar, sehingga setiap orang yang berjumpa dengan saudara merasakan sukacita besar, merasakan anugerah itu, merasakan damai sejahtera itu. Terbaik kita doa kamang doa tinang. Terbaik doa teh. Terbaik. Amin. Ale adong dosa ada alus favorit tuh di bagasan hata Inggris do biasa na hudokon jalan murado dokonon di dok sonon. Yes I can. Yes I can. Artinya ya saya bisa. Ya. Budo taruh nyan ya saya bisa alai asal songona lebih keren rupani yes I can. Ya. Sudah kita madokon yes I can. Yes I can. Lebih kuat yes I can. Ido, ikut semangat doh kita lau tari partu tu tahun 2026. Amin. Pertanyaan yang pertama, sudah nomadokon yes I can. Marhite perpunguan ujung tahun di bagasan tikion. Tarbaik kamu nado akamang do tinang. Maka mau leatehon sudah dengan bahasa asi dot holong di rohani di bata di bagasan ngolum. Mantap. Napaduahon. Dung mabege barita nauli hatani di bata di bagasan bornginon. Tarbaik kamu nado mangalaka tujulu di bagasan pos ni roha ala ni padonganyon ni Tuhani sopola tahutan manang mabiar hamu. Yes I can. Yang terakhir, tarbaik kamu nado marsi dohot manang yakon dohot maparbahenan lau pahebakon pakubasion di HKBP Piarajaon, termasuk rencana pembangunan gedung sekolah minggu. Apalagi perpudiru no gogo. Berarti semangat untuk mendukung program pembangunan ini pasti luar biasa non. Aka perhalado nga senyum-senyum amang situa gotti do takadongan rupani. Ay gor mengalir naman noni. Gor mengalir. Sai di dongan itu hatta mahita, di pasu-pasu itu hatta, lasmaro hatta, laho mabongoti tahun 2026 tahun yang penuh berkat, terutama bagi anak-anak kita, generasi muda, mulai dari sekolah minggu, remaja, pemuda dan mahasiswa, dan semua yang bekerja. Tuhan berkati. Amin. Martang yang mahita. Burju situ tuduh Tuhan di ngulu nami. Ganuk mersada-sada. Di keluarga nami. Ganuk mersada-sada. Di huriam HKBP secara keseluruhan. Jala terkhusus HKBP Piaraja. Nabi nilipmu. Jala tinotuhommu. Gabi hatopan di distrik 2 Silidung. Gabi hatopan nang disadok HKBP. Natunggudang mamereng manatap huriam HKBP Piarajaon. Di pararhodo ali Tuhan HKBP Piarajaon. Laho makubasi. Laho menyalurkan berkat. Doh sinodangmu tu sadok luat sian Piarajaon. Mulai sian najolo di masa ni Ingwer Ludwig no mensen sahatu partikianon. Nang tu akatikinan ng ropena torsonomu do ali Tuhan. Mamarar salut na ruas parhalado doh takkan aposom namarhubas di HKBP Piarajaon. Alani hupuji hami maho mauliate maho pasatami tuho. Mauliate ma di pakubasyon ya kana posom dot parhaladum. Rabdo ruas ni huriam di bagasan nasa tau bulunon.
Songon barita jujur tahun na pinasahat ni naposomi naken. Tutua dong gue kasih parukil honon nami. Termasuk lau meningkatkan keaktifan nya karuas ni huria. Pergugui hami pasal tuani. Tu tahun 2026 lam hehe ma hapor siaon doh roha dohot pakuwesion ni saluk na ruas ni huria merap do perhalado. Perguguammu kana posom ni uluhon ni amanami amang padita resort padita hotlan butar-butar. Saya ho nama dongani ho nama persahalai. Tunglas dorohanami di kepemimpinan ni naposomi. Nah saya terus mengupayakan transformasi pembaharuan dohot peningkatan jaka pelayanan rap dohot akka naposomi ina nami padita wilfru diakones do guru huria. Mau lihat mau pasatami tu ho dongani do perhalado saluhna dohot keluarga nasida nak kami pe akaruas ni huriam. Secara khusus dia mulai torohanami kehadirannya ke pangarato ni huriam. Ro nasida sian inganan na maragami pangaratoan perkuliahan tempat perkuliahan persikolahan ni akayan akon nami ala si hol rohana sida tubo na pasugit. Loas manasida marlas ni roha. Di bona pasugit pajupang dot akka keluarga. Dohot hinaholongan ni rohana sida. Dongani nasida diganup lakka nasida. Pasu-pasu mahami saluhuk na li Tuhan na marpungu di bagas joromon. Dohot nama dohoti acara nami marhite live streaming. Paborhat mahami ali Tuhan siap tahun 2025. Tu tahun na baru tahun 2026. Hupai deidahami jala hupai huti hutami makadinggan basam tu tahun 2026. Marsangak magwarmu di bagasan ngulu nami dohot di huriami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatanya ko mapiliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Hodo haruruan ni salut silehon-lehon na denggan. Dohok nasa ulibasa na muli utus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rak madok mahita ditangyang alia manami. Alia manami. Sa pinarbadia makwaro. Sa Roma harejong. Sesang umalong maniruhang di bano itong unsongon na di bano gitsang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesa marusa namin songon panesa nami. Didusa ni doon na mardusa tuhami. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Ya, di Joloma amang Kepala Departemen Koinonia, amang Padita Resort, inang Padita Ayu Borus Morakir, Rapdohot Parhalado, Roma Hita Kamanginang, Majalang Tujolo, asa dungi mulak mahita di bagasan Pangaramotion itu hata. Unang tabrakan ikosyan sia munokiad dotong butitusan. Sia cia mumma tu habirang unang tabrakan.